Ssalamu ɛlikum, aytma s waytma, ttmenniɣ ad tilim merra mliḥ. Nnhar-a usiɣ-awen-d di lqanat n Mumimi n tmaziɣt akked lwaṣfa n pastila iserman s ṭṭariqa n Mimi, yeɛni s ṭṭariqa inu. Kul ijjen mamec iteg, nec ad awen-secneɣ nnhar-a mamec as-teggeɣ nec, tas-d zeɛma ɛajib, tas-d tfuḥ. Di familya merra teɛjib-asen pastila i teggeɣ nec. Ttmenniɣ ncallah ad awen-teɛjeb ura i kenniw. Majid, amdukkel-nnes, tuɣa teḥdaǧa, yeɛni pastila. Sminzi sejreɣ-tt, yeɛni dani tar maqadir yeṭṭas n pastila, kenniw di ṣṣenduq ad awen-ggeɣ lmaqadir drus. Dinni xallit iserman, idniwi, nitni wigin ɣamba, dinni surimi, ɣaneɣ da iserman acemrar, ad tgem mi texsem, cabillaud, niɣ min ma. Ɣaneɣ da calamar. Xs ad tanim saumon, niɣ ad tanim ɣamba, niɣ, muhim, ay asrem i tazdkis. Ɣaneɣ lfelfel azeggaɣ, aziza, lebṣel, i ticcat. Bismillah, ad nebda. Ksiɣ rebda ṭṭajin d miriw. Giɣ-as cwiṭ n zzect n zzitun, ad aseɣ, ad ɛeffeɣ cwiṭ calamar. Ad swejdeɣ rbanyu d lkeskas, maḥend iserman, qemni ɣa wejden, ad ten-ggeɣ ad udumen mliḥ. Xu calamar, teggeɣ-as cwiṭ lemleḥ, i teggeɣ-as cwiṭ yibẓar. Ṣafi, rxu ad nḥarec cwiṭ, maḥend wa iresseq, wa iḥarreq. Ca ad awiɣ ijj n ṭṭajin ɣer ṭṭaf, ad ssiɣiɣ, maḥend ad qdiɣ ḥaǧa dɣya, ad ggeɣ ɛawed cwiṭ n zzect, ad aseɣ ad ɛeffeɣ xallit-nni iserman. Rxu negga ɛla ḥsab dduq n yiwdan-nni. Kenniw di taddart teggem iserman i d umi-teɛjiben. Ad neg lemleḥ, yibẓar, urayina. Ca ad ten-ǧǧeɣ ad ɛuffen. Ṭṭajin nneɣni, mni twa calamar, ad nḥarec kurma maḥend wa iresseq. Rxu wanita yewjed, ggiɣ-t ad yudem. Ɛawed xallit nneɣni twa izayden, teggeɣ-t ad yaf ak lemleḥ yibẓar. Calamar yewjed, ad teggeɣ ad yudem s nnej i usrem nneɣni. Rxu di ṭṭajin-nni ad aseɣ ad ggeɣ ɛawed ad yaf surimi, crabe-nni. Teggeɣ-as illa yibẓar, mi netta d ameǧǧaḥ cwiṭ. Rxu ad t-nejj ad yaf, ad iḥemma, i ad kemmreɣ xallit nneɣni. Mac twalam, le crabe-nneɣ, yeɛni surimi, yewjed. Wanita ur t-teggeɣ ca ad yudum, maymi wa iderreq ca iɛerwa, wa ad yesbu yaman. Ntejji-t waha, rxu ad yesmeḍ. Deg ijj n ṭṭajint nneɣni, ad ggeɣ cwiṭ n zzect n zzitun, uca rxu, waǧi ṭṭajint nneɣni, tenni n waǧi-nna, wa t-nessirid ca, da yesɛad lmadaq n yiserman. Teggeɣ-as ticcat, lebṣel, lfelfel, ad t-nejj ad yaf mliḥ, ar ɣa yefsi merra. Warxu, qqim-ayi asrem-nni acemrar. Teggeɣ-as lemleḥ, yibẓar, arami d aziza ɛad. Muhim, ad t-ssidfeɣ manaya deg-s mliḥ, uca ad t-ssummeɣ. Qbel kis ɣer hiɣ, ḥdajeɣ lkeskas-nni, rxu iserman-nni udumen mliḥ, ad ten-kebbeɣ s nnej i le crabe. Imanaya, ad as-ggeɣ arwa, wa t-neṭṭaɣ ca ad t-jjeɣ. Rxu asrem acemrar tetteɛjib-ayi ad yaf di zzect, maymi itas-d awalan itfuḥ, i wis tnayen itas-d imneɛ d ixef-nnes, ijemmeɛ mliḥ, uca wa yettaẓa, wa yettefruru yammu di pastila. Ɣa ad yewjed, tekkseɣ-t, teggeɣ-t ad yudum di lkeskas-nni n waǧina, wa nessirid war ɣa nkemmel. I teggeɣ-t ɛawed ad yudum s nnej iɛerwa n yiserman nneɣni. Rxu ad t-ssiɣiɣ. Xwan suɣ asiɣiɣ ɛawed iserman yeqqimen, arwa-nneɣ, čarmila-nni tewjed. Lebṣel yefsi, lfelfel yefsi, kullec yefsi, rxu ad s-ggeɣ lemleḥ, zzeɛṭar, yibẓar, teḥmira i l'origan. Mara rɛeṭṭuɛ-nni ad ten-ggeɣ ɣer daxel. Ad nḥarrec tminut, ddaqiqa, uca ṣafi, ad tessexsiɣ, čarmila-nneɣ tewjed. Ad t-nessexsi, ad t-nejj rxu, ad tesmeḍ, ad temru da ci ḥaǧa. Iserman-nni icemraren, ṣafi, ɛuffen merra di zzect, udumen mliḥ, ggiɣ-ten ak iserman nneɣni. Ṭṭajint-nni n waǧina ɛawed, wa t-nessirid ca, ksiɣ rxuḍat, rxu, arwa-nni n yiserman, ad t-kebbeɣ dayes. Ad k-is-ggeɣ tnayen pakitit n lefdawec n ččinu. Cetɣ-as tariɣ rebda pakiti aziza n rbiɛ. Cax as-ggeɣ ɛawed aman mwan. Ad t-rreɣ x buṭanu, ad s-cɛeɣ, i ntejja 2, 3 n ddaqayeq, refdawec ad wejden. Membeɛd ad ten-ggeɣ ad udumen, uca s timecraḍ ad ten-qesseɣ. Uca ttasent-id tfuḥent, daysent rfuḥ, daysent lmadaq, daysent, yeɛni, degni arwa-nni ijehden iserman, ttasent zeɛma ɛajib, tfuḥent qbara. Kebbeɣ refdawec-nni d amezwa x tcarmila-nni n waǧinna. Ad jemɛeɣ manaya mliḥ. Ca ad jjeɣ ɛawed ad imruda cwayt xenni, ad t-ggeɣ ak iserman. Iserman-nni d amezwa teggeɣ-asen taqedduḥt n ṭumaṭi fritu tekmer. Ticca-s rbenna, tanya-s di tibet di bstila. Teggeɣ-as mɛagnus waha, ijen, yeɛni lqebṣa n mɛagnus tekmer. Uca rxu, axas kebbeɣ rxarat n lefdawec. Ad ksiɣ wantit aḥsen, ma ḥend wan di yeɛbu, acti-nni n bstila. Iqqim-ay ɣa ijen wantit, uca fus nneɣni giɣ-as mika n kunxilaḍa, giɣ-as lastik, ma ḥend wa tweṭṭi. Iwerxu, am wi xedmeɣ ijufus ifaɣ, ijufus ixeddem, maca s tnayen nefɛen. Iwerxu, ad nsidef iserman-nni mliḥ, ak refdawec, ak ṭumaṭi fritu, ak mɛegnus, kulci ad ixaweḍ mliḥ, ad idwer, in ca Allah, rḥact n ṣṣbeḥ. Uca rebda xedmeɣ s rbanyuya, rbanyut-nni tameẓyant, tuɣa sɣiɣ-tt zi Carrefour, tawi rebɛa nican xmi tɣa tɛemmaḍ, n yijen bstila tameqqrant. Ksiɣ min ḥdajeɣ, ur baqi teggeɣ dini bira, ad yesmeḍ, aḥsen ad teswejdem manaya anha qbel, iwa nha i ɣa teḥdajem tiliwsin di nujiwen, uca ad tɛemmam di lwerqa. Ksiɣ siniyet, sizaɣ-as rciɣeḍ, ma ḥend bstila-inu ad yetresseq di siniyet. Uca ad ksiɣ lwerqa, ncin tanita n tɣastara di Belgique, bladeɣ dik, filo dik, semḥ-iyi. Uca ksiɣ tlata. Teggeɣ kul ict ɣa ṭṭaf, ma ḥend tasen-d amu icten tameqqrant. S tlata teggeɣ icten tameqqrant. Ad dehneɣ cwayt n zzect di lwesṭ, xenni ad aseɣ, ad ssaseɣ lwerqa di lwesṭ. Voilà, teggeɣ icten waha rxu di lwesṭ, ṣafi. Rxu, tamwaṭ-nneɣ n testila tewjed, axas nebna, yeɛni, iserman. Rbanyu-nni tekmer, ad tkebbeɣ, uca tẓam, iticayi pastila icten tmun. Tbarek Allah. Ma xsa tani ma tgem kta, ɛad ad tgem kta. Muhim, wa d rebɛa n yicten. Ad ksiɣ cwit n zzect deg ifassen, dehneɣ cwit ifassen s zzect, uca ad aseɣ ad belɛeɣ kurma lwerqa i tuɣa negga tamezwarut, aǧinna. Uca, zay-s i ɣa nbelleɛ ar taneggat. Ad nbelleɛ, ad nbelleɛ, kurma ntga-s zzect, ma ḥend ad tum ɣer daxel. Sinu tɣima d tazizawt. Rxu, ad ksiɣ icten, ad tessaseɣ ɛla ḥal cwit kta zi lwesṭ, uca ad aseɣ rxu ad belɛeɣ. Arem lbal wa tbelɛem bu lwerqa, xrec iɣed-nni n ufarran, xmi ɣa teksem pastila, ad taẓem kulci. Uca rxu, ad ggeɣ ɛawed azyen nneɣni, ɛawed ad t-nbelleɛ. Uca yamu ɣa nsiɣi ad nbelleɛ pastila-nneɣ. Ad tgem cḥal ma texsem lwerqa, ɛla ḥsab dduq n kurijen. Iwa ntettu ca kurma nteg cwit n zzect deg ifassen. Rxu taneggarut teggeɣ icten waha tameqqrant, uca tbelɛeɣ ɣa ṭṭaf, rebda nteg zzect, ntarra-tt cwit tebriya, yamu bac lwerqa ad tum. Amwara Majid iwid, nta i d yesxan, iwid lwerqa tenni neqsen, dini tnayen marka zzayes, dini icten, wa tcarek ca dɣya, dini tanita tcarek cwit. Maɛlic. Ad t-negg farran 25 daqiqa, 200 daraja. Muhim, di lmadaq, lwerqa-nni wa tbeddel walu, mi di lmanḍar teg cwit taẓẓa. Ɣer ad tewjed, ntegg-itt deg uplaṭu, di tebsil d ameqqran, ntzewweq-it. Kumu nitni ugin ɣamba, zewqeɣ-t s wanita, s le crabe surimi. Ittas-d amu d ameqqran, nec qesseɣ-t bac ad t-ggeɣ ɣer daxel. Wala giɣ-as cwit lemleḥ, cwit yibẓar, zzect n zzitun, uca ḥemmaɣ-t di lmeqra. Désolée Salima, mais avec le déménagement de hier, par exemple, le déménagement de Arsène, j'ai pas le temps de m'occuper d'un déménagement. Caqqa twaram, aytma yesma, iqawem lwerqa-nneɣ, tqaquc mliḥ, teg rḥes d aṣebḥan, tenna deg ufarran, cteg ɣas farfira i ufarran, ammu tenna zi swadday zi sennec. Ttmenniɣ-awem, in ca Allah, ṣṣeḥ d lehna, d marra min tmennam, in ca Allah, ad wen-teɛjeb lwaṣfa-ya. Thillam ijjen g uneɣni, g merxa jar-awem, neccin, neccit, ma ca Allah, teɛjeb-aneɣ qbala, teffeɣ tecna, tred. Kenniw di tudrin-nwem, ajdawem-nniɣ, gem marra rqwam i dawem i teɛjibem. Thillam ijjen g uneɣni, g merxa jar-awem, ad nemza qariben ak vidéo jadid, in ca Allah. مع السلامة، والسلام عليكم.